Dendeq lupaq sugrek arang, sugrek itu gratis, gratis. Woi, Tan Muda, ape pesan leq dengan saq ndeq tao hargai kebaikan? Ingat, bro, sebaik-baik dengan leq side jah miaq bedugaq. Kendeq demen araq dengan baik leq side, ie jari bahan oloq-oloq, ie jari bahan buli. Sengaq sikap dengan tergantung sikap side. Maraq unin Ahmad Pendi, aku diam bukan berarti takut. Hanya saja jikalau aku marah, kamu yang berdarah. Haha, berembe ya, Tan, lamun tetep bedugaq? Hantam mereka. Jadilah jahat ketika baikmu disepelekan. बदले में मैं तेरे जो खुदा खुद भी दे, जन्नतें सच कहूँ छोड़ दूँ। Nungguin ya.